La Santa Misa en quechua. Yaykuna napaykuy qallariy ima. Tataq sutinpi, wawajpatawan, Espíritu Santojpatawan, ajna kachun. Apu Jesucristunchikpata khuyaynin, Tatajpa wayluynin, Espíritu Santojpata comunión nisqa ima qankunawan kachun. Nunaykiwan ima. Acto penitencial nisqa. Huchanchikta riqsirina. Noqa sumaq atiyniyuq Dios tatanchikman qankunaman ima rimarini. Anchatapuni huchachakusqaymanta, yuyayniywan, parlayniywan, ruwayniywan, omisión nisqawan ima. Huchayrayku, huchayrayku, sumaq hatun huchayrayku. Chayrayku waq'ataskipuni Mariata willani, angelista, waq'akunata, qankunata ima, noqapaj Diosninchejta mañarinaykichejpaj. Sumaq atiyniyuq Dios Tata noqanchejmanta khuyarikuchun, huchanchejta pampachachun, wiña kawsaymantaj apawasun. Ajna kachun. Tata, noqaykumanta khuyarikuy. Tata, noqaykumanta khuyarikuy. Cristo, noqaykumanta khuyarikuy. Cristo, noqaykumanta khuyarikuy. Tata, noqaykumanta khuyarikuy. Tata, noqaykumanta khuyarikuy. Qellpu, qellpu hanaq pachapi Diosman, hallp'apitaq thañiriy apuq munasqan runakunapaq. Chikan qellpuykirayku hatunyachiyku, añaychayku, wak'achayku, qellpuyku, pachikuyku ima. Dios Tata, Rey Celestial nisqa, sumaq atiyniyuq Dios Tata, Apu Churik'ata Jesucristo, Diospa Corderon, Tatajpa Churin, qan pachajta huchakunanta pampachaj noqaykumanta khuyarikuy. Qan pachajta huchakunanta pampachaj uyapay uylasqaykuta. Qan Tatajpa pañanpi tiyasqa kaspa noqaykumanta khuyarikuy. Imaraykuchus qanlla wak'a kanki ñuqaykumanta khuyarikuy. Qanlla Apu, qamlla chikan hana Jesucristo, Espíritu Santuwan Dios Tataq qillpunpi. Ajna kachun. Mañaypa tukuynin. Jesucristo apunchijrayku pachaj wata pachaj watayuqpi kawsarej reinaj ima. Ajna kachun. Liturgia de la palabra nisqa. Uj ñeqe iskay ñeqej ñawirisqan tukukuypi. Ñawirej Diospa parlaynin. Apu hatunyachiyku. Evangelio nisqata ñawirina. Qallariyninpi apunchej qankunawan kachun. Nunaykiwan ima. Waq'a evangelioq ñawiriynin. Apu qanman qillpu. Tukukuyninpi apuq parlaynin. Apu Jesús qanman qillpu. Iñiyninchikta urqhuna. Sumaq atiyniyuq Dios Tatapi iñini. Hanaq pachata pachata ima ruwaq. Q'atawawan Jesucristo apuyninchikpi iñini. Espíritu Santurayku wisachasqa karqa. Waq'ataski Mariamanta paqarikurqa. Poncio Pilatoq kamayninpi ñak'arirqa. Chakatasqa, wañusqa, ampasqa ima karqa. Ukhu pachaman uraqarqa. Kinsa ch'iqta p'unchaypi wañuqkunamanta kawsarimurqa. Hanaq pachaman lluq'arqa. Sumaq atiyniyuq Diostataj pañanpi tiyasqa kasan. Jaqaymantapacha kawsajkunata wañojkunata ima tapurej jamonqa. Espíritu Santopi iñini, waq'a católica iñiywasipipis, Eucaristiata waq'a runa jap'isqankupi, juchakuna pampachasqapipis, wañojkuna kawsarimuyninpi, wiñaypacha kawsaypipis. Ajna kachun. Arpaykunata rikuchina. T'anta. Pachajta Apu Dios añaychasqa kay t'antarayku kanki. Jallp'aj poqoynin runajpatataj llamk'aynin. Kay t'antataqa khuyapayayniykimanta jap'iriyku, kunantaj rikurichisayku. Payqa noqaykupaj kawsay t'anta kanqa. Tata, añaychasqapuni kanki. Winu. Pachajta Apu Dios, añaychasqa kay winurayku kanki. Uwayuraj poqoynin runajtataj llamk'aynin. Kay winutaqa khuyapayayniykimanta jap'iriyku, kunantaj rikurichisayku. Payqa noqaykupaj qhespiy ukyana kanqa. Tata, añaychasqapuni kanki. Wawqekuna mañariychej, kay ñoqaj arpay qankunajta ima sumaj atiyniyoj Diospaj k'acha kananpaj. Tatanchej makiykimanta kay arpayta jap'ichun, sutin jatunyananpaj, qhelpunpaj ima. Ñoqanchej q'alitun waq'a iñiywasinwan sumaj yananchejpaj. Plegaria Eucarística nisqa. Tatanchej qankunawanpuni kachun, nunaykiwan ima. Sonqonchejta oqharina, apunchejkama oqharisqa kapuwanchej. Apu Diosninchejman pachikuna, pajta umaqa ima kan, pajta munaqa ima kan, ñoqaykuj kamayku qhespiyku ima. Tata, tukuy kitipi Jesucristo munasqa churiykirayku pachikuyta qoykupuni. Waq'a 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 pachajta Apu Diosninchej kan. Janaj pacha jallp'awan ima qhellpunmanta junt'asqa kanku. Janaj pachapi hosana. Apoj sutinpi jamoj añaychasqa kan. Janaj pachapi hosana. Apu, waq'a kanki, tukuy waq'aj juturin kanki. Chayrayku mañayku, munayniykej efusionninwan kay jaywasqaykuta waq'achanaykipaj, ñoqaykupajtaj Apu Jesucristoj kurkun yawarnin ima kananpaj. Payqa ñak'ariyninman munasqanraykulla jaywasqa kaspa t'antata jap'irqa, pachikususpataj t'isaytawan qhatej runakunanman jinata parlaspa rak'irqa. Tukuyniykichej jap'iytawan mikhuriychej, imaraykuchus kayqa kurkuy, qankunarayku jaywasqa kanqa juchakunaykichej pampachakunanpaj. Kikillantataj tuta mikhuna tukukuyninpi pachikusuytawan kalista jap'erqa, watejmantataj qhatej runakunanman jaywaspa jinata parlarqa. Tukuyniykichej jap'iytawan paymanta ujyariychej, imaraykuchus payqa yawarniymanta kalis. Mosojmanta wiñaypacha uynimantawan yawar, qankunarayku, tukuy runarayku, jucha pampachakunanpaj t'akasqa kanqa. Kayta ruwaychej ñoqaj conmemoracionniypi. Kayqa iñiyninchejmanta sacramento. Wañusqaykita willayku, Kawsarimusqaykimantataj qhaparispa willarillaykutaj. Apu Jesús, jamuy. Ajna tatay, wawaykej wañusqanmanta kawsarimusqanmantawan memorialninta celebraj jina kawsay t'antata qhespiy ima saqomayku. Tukuy ullpuwan mañariyku, Espíritu Santo ujllaman tantachananpaj tukuy jaqaykunata, Cristoj kurkunta, yawarninta ima jap'ejkunata. Pachikuykutaj llump'ajman parachiwasqaykumanta, qayllaykipitaq yananasuykupaj. Tata, jallp'a junt'a mast'asqa iñiy wasiykimanta yuyarikuy. Papa Franciscowan, obispunchejwan, tukuy michejkunanwan, llajtaykita qhawajkunawan, khuyasqaykirayku perfección nisqaman apay. Tukuy wawqiykumanta, kawsarimuyta suyaspa puñojkunamanta yuyarikuy. Tukuy khuyayniykipi wañojkunatawan uyaykej k'anchayninta qhawanankupaj pusariy. Tukuy noqaykumanta khuyarikuy. Mariawantaj Diospaj mamanwan, qhatej runakunanwan, mashkha atilchakuyniykipi, pachaj puriyninpi kawsajkunawan ima. Jesucristo churiykirayku atinaykupaj wiñay pacha kawsayta taripayta, hatun yachiykunaykitataj takiriyta ima. Jesucristorayku, paywantaj paypitaj, qanman Dios Tata tukuy atiyniyoj, Espíritu Santowan ujlla kanki. Tukuy sumaychay, tukuy qhellpuy ima, pachaj wata pachaj watantinrayku. Ajna kachun. Cristo mañayta yachachiwasqanchejta qhatirispa simirin. Noqanchejpa tata, janaj pachapi kaj, sumaj waq'achasqa sutiyki kachun, apusuyuyki noqaykuman jamuchun, kay jallp'apipis, janaj pachapipis, munasqayki jina ruwakunan kachun. Kunan sapa p'unchay t'antaykuta qopuwayku, qhesachasqaykumantataj pampachariwayku. Imaynatachus noqaykupis tukuy qhesachawajkunaykuta pampachallaykutaj. Amapuni nima wat'eqaypi urmachiwaykuchu, tukuy sajramantataj karunchariwayku. Ajna kachun. Tata, tukuy sajrakunamanta qhespichawayku, p'unchayniykupitaj thañiyta qowayku. Khuyayniykiwantaj yanapachikuspa, tukuy juchamanta qhespisqapuni kawsanaykupaj. Tukuy takuriymantataj jark'asqa ima kaspa, Jesucristunchej qhellpun jamunankama suyasayku. Qanpa apusuyu, qanpa tukuy atiy, qhellpuy ima, tukuy wiñaypaj apu. Apu Jesús, imatá qhatejkunaykiman nirqanki. Thañiyta saqeykichej, thañiyniyta qoykichej, ama juchaykuta qhawaychu, apu wasiykej iñiyninta qhaway. Parlasqaykiman jina thañiyta, ujllakayta ima qoriwaj. Qan pachaj wata pachaj watayojpi kawsarej reinaj ima. Ajna kachun. Apunchej thañiynin qankunawanpuni kachun, nunaykiwan ima. Diospa Cordero, Diospa Corderon, qan pachajta juchanta pampachaj, noqaykumanta khuyarikuy. Diospa Corderon, qan pachajta juchanta pampachaj, noqaykumanta khuyarikuy. Diospa Corderon, qan pachajta juchanta pampachaj, thañiyta qowayku. Kay Diospa Corderon, pachajta juchanta pampachaj. Samiyoj kanku tukuy apu jamp'aranman aypusqakuna. Apu, mallump'ajchu kani wasiyman yaykunaykipaj, uj simisqaykilla qhespi kanaypaj puchurin. Cristojpata kurkun, ajna kachun. Apunchej qankunawan kachun, nunaykiwan ima. Sumaj atiyniyoj Diospata añaychaynin, Tata, Churi, Espíritu Santo qankunapatakama uraqachun, ajna kachun. Thañiypi ripuy atinkichej. Diosman pachiyta qona.